good to be in the house of the Lord. Cukup balat manah amat diau dalam rumah Tuhan. Have you been energized by Pastor David? Bisi kita bersemarak baka Pastor David? Tak payah minum itu Red Bull. Sudah ada kuat. Red Bull eh? Red Bull. Okay. Nah ibu ngirup Red Bull ko ya. Okay, udah terus bersemarak. I want to tell you a short testimony. Lalu aku dekat berkongsi dengan kita kesaksian aku te pandak. I was a temple owner for this 34 years. Lalu ia bempu kuil tepikungnya 34 years. Ya. 34 tahun. But 5 years ago, Jesus came. Tang 5 tahun ti dulu Tuhan Jesus datai. How I accepted Jesus Christ, Bekeni ke cara yang nerima Jesus, I hear the church bells ring in my ears. Ya ninga luciang ari gerejanya berbunyi. And I see visions. Lalu dia ya terpedak ke visi. I smell demons in my house. Lalu ia ensium antu bak bil, bak rumahnya. So you can go into YouTube, my full testimony there. Lalu kita oleh ngagai YouTube ya, lalu ninga testimoni dia. But what I want to say is, Dan nama tekar sebut ya. During my 28 years Wesak Day celebration, Lebuh 28 tahun lebuh sida ngerami hari Day. Wesaknya. We celebrate Buddha's birthday at the temple. Buddha. Ah, Buddha's birthday. Okay. Sida yang ngintu birthday Buddha, hari jadi Buddha. The pastors came to my house Pastor datang ke rumahnya, and share Christ with me. Lalu berkongsi ke Kristus ngau ya. I saw a big white cloud Lalu ia meda langit ti putih. and a hand come down towards me. Lalu ia meda jari datai. That was before when my wife prayed for me. Ia nyak sebedau bini yang sampai ke ia. But when the pastor came, Tang lebuh pastor datai. Pastor Julie Koo and Pastor Danny of Youth Church. Lalu Pastor Julie Koo ngau Pastor Daniel dari gereja Sidaya. Youth Church of Glad Tidings. Ya, gereja Youth pastor, bak youth muda pastor. mudi, ya, muda mudi dari Glad Tidings. So she asked me, what did I see? Lalu sida nanya aku, nama utai kena pada aku. When my wife prayed with me. Lebuh bini aku bersampai ke aku. And when I want to tell her about the cloud and the hand, Lalu lebuh ku kat madah ngagai ya pasal pasal remang ngau jari kena pada ya. An evil spirit inside me spoke to me. Lalu roh ti jahit di dalam ya berjakuk ngagai ya. Perangkap, perangkap, perangkap ah. Nyebut perangkap, perangkap, perangkap. Yeah, the same. Okay. Iban same ah. Oh yeah, okay. This is satu Malaysia mah. So I dare not say what I saw. Ya anda boleh nyebut nama utai kena pada ya. Then the pastor Julie never give up. La, lalu Pastor Julie nya nak kalak putus asa. She asked me, why don't you say yourself? Don't you want to know the truth? Lalu ia mana kena pu ketika nuan nemu ke pengamat. So in my mind I was thinking, Lalu dalam berunding ya, ya berunding, in life we must know the truth. Bak penghidup kita, kita mesti nemu pengamat. We don't want to live in a lie. Lalu kita ngai hidup semina dalam in the light. Lie, lie. Oh, oh, Tipu. dalam pemula. We don't like people to cheat us, correct or not? Lalu kita ngai orang nipu kita ini ya. But only Jesus says, I'm the way, the truth, and the life. Dan semina Jesus Kristus ti nyebut, aku mah jalai pemenal ngau penghidup. John 14 verse 6. John 4 ayat ke-6. 14. John 14 ayat ke-6 ya. And, dan he says, no one goes to the Father except through Jesus Christ. Nadai siko orang datang ngagi apa yang nak nengah aku. So I told pastor, I saw a big white cloud and a hand come down towards me. Lalu dia aku madang ngagi pastor, aku mendak siti langit burak, lalu mendak jari datai. And when I say that, I immediately tears flow out from my eyes. Lalu bak maya aku tak nyebutnya, aku ngasai kait mata aku tak labuh mengalir. I just cannot control. Lalu aku nak oleh nyekatnya. And I was in deep fear. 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 Lalu ia asai ketakut now. Because I did ask the hand, who are you, what do you want? Laban aku bisik nanya jari ke datai berkenyak, siapa menuan? Sikuk-sikuk. And then I heard God's voice scolding me. Lalu udahnya aku ninga suara Tuhan ngangau ke aku. The same words that I used, the same words that I spoke to him. Lalu uh, sebaka jako ti dikena aku, jako ti uh, bejako enggau iya. I heard this voice saying, Who are you? aku ninga leka jako ti bansa tu, Sapa nuan? What more do you want? Nama agi utai kedeka nuan? You see, I was so in deep fear. Lalu maya nya iya takut enggau. Because I know that's the voice of God. Laban iya nemu nya suara Tuhan. I have rejected him for more than 10 years. Lalu aku ngengai ke iya lebih ari sepuluh taun. But when I heard that voice, Tang lebuh maya aku ninga suara nya. I had contact with Jesus. Lalu maya nya iya asai ke betemu enggau Tuhan Jesus. I know I cannot reject him anymore. Lalu iya ba tekalam nya iya nemu iya enda ulih nulak Tuhan agi. Then I asked the Pastor Julie to pray. Lalu udah nya iya ngasuh Pastor Julie besampi ke iya. I said, Pastor, let's pray. Iya madah, Pastor, arap awak kitai besampi. That was the first time she come to my house. Lalu nya keterubah iya iya datai ngagai rumah aku. She was shocked, how come I ask for prayer? Iya tekenyit, bekeni ke aku tu ulih ngasuh iya besampi. Then she said, you want to pray for your business or something else? Or health? Lalu nya nyebut teman tu nyangka nya besampi ke business nuan tauka utai bukai. I said, Pastor, I want Jesus. If he go away, I die. Lalu aku madah ngagai iya, Pastor, aku deka Jesus, uh, Jesus. Enti nadai ditu aku asai ke mati. That's how I accepted Jesus Christ. Lalu nya mah cara iya nerima Tuhan Jesus. And I want to thank God for what he have done for me. Lalu aku beterima kasih nama utai ke dikereja Tuhan ba pengidup iya. That's why uh, Psalms 107 verse 20 says. Lalu nya alai ba Masmur satu 107 ayat ke 20 nyebut. He sent his word and he healed them. Lalu iya ngirumka leka jaku iya lalu ngeraika sida. He took them out from the pits of the grave. Lalu iya sida iya ngambi sida nya ari ari pendam. You see, when the word, the word heal means everything ah. Ri erti leka jaku ngerai ke semua iya nya semua. Your emotion, ah, your spiritual and your physical. Bejaku ke pasal uh, pengasai kitai, pengidup rohani kitai. And brothers and sisters, the next night. Lalu menyadi dalam Tuhan ba malam hari siti. The devil came and oppressed me. Sitan datai lalu asai ke ngemba aku, asai ke nekan ke aku. I saw I was around 2:30. Lalu maya nya maya nya kira pukul dua setengah. I saw a big dark man like flying towards me. Cloud. Iya iya tepeda ke asai ke bisi utai chelum ka remang ti datai ngagai iya. He was on top of me pressing me. Lalu iya baka ke ari atas iya lalu nekan ke dada iya. He said he scolded me. Lalu nyebut jaku te nganu iya. Now you die. Diatu nuan mati. No one's going to protect you. Nadai orang ngelindung nuan. All the demons downstairs waiting for you. Semua antu di baruh nya nganti nuan magang. You better think twice. Lalu nuan berunding dua kali. Because they, they want to shake your feet, you know. Laban huh? dinga tu kuasa pemetang tu ka ngisak pengarap nuan. But one thing they admit they are demons. They admitted they are demons. Siti utai ke sida tu iya nya sida nya ngaku diri empu nya antu. Because all my idols are downstairs. Laban semua antu iya ke uh, engkeramba ti disembah iya nya semua di baruh magang. I tell you everything I have all Hindu ke apa pun ada. Jampi Melayu apa pun ada. So then aku madah ngagai kita ya semua mua petara bisi di baruh dia magang engkah ku dia chapi jelu semua bisi dia magang. Then after that, I, I call out to all the gods. Huh? Udah nya ha. yang ngangau ke semua petara nya. Normally you just call anyone, they'll go away. Enti nitih ke semina ah, ngangau ke sapa-sapa sida nya utai nya lari. Every so-called little gods that I know I call. ha? Little god. Ya, yeah, okay. Uh, oh, nah, antu ti kemit ko ya. Still cannot, still don't go away. Lalu enda mega lari. Mother Mary also I call. Inah Maria mega deka ngau ke iya. Also cannot. Lalu mega enda ulih. Allah also I call. Cannot. Allah mega deka ngau ke iya, tang enda ulih mega. Muhammad also I call. also cannot. Muhammad mega deka ngau ke iya, tang enda ulih ko iya. Then suddenly I remember. Tang malam temaya nya iya ingat. There's one more person I didn't call. Lalu siko siko da utai ke orang ti bedau dikangau ke iya. You know who's that person? Kita nemu sapa orang nya ne ya? Kuat sikit. Jesus. Hallelujah. Be, when I think I want to call, the, the demon cabut already. Lebuh iya ngangau ke nama nya, uh, uh, hantu nya lari. So there's power in the name of Jesus. Lalu bisi kuasa dalam nama Jesus. Amen. Wow. I tell you, our Lord Jesus is so awesome. Huh? Lalu Tuhan kita cukup belak mana. In any troubles you face, you must invoke the name of Jesus. Dalam semua penanggul tertempuh kita, kita ngangau ke nama Tuhan Jesus. Amen. And uh, not only I'm safe, Ukai semina aku diselamat, I really thank the Lord Jesus Christ. Aku amat beterima kasih ngagai Jesus. He gave me a ministry. Iya meri aku pelayanan. Healing and deliverance. Iya meri aku pelayanan kena ngerai lalu ngelepas ke orang. Brothers and sisters. Menyadi dalam Tuhan. I've seen so many miracles. Ba pelayanan aku aku mayuh amat meda uh, kerja jiah nyadi. That our Lord Jesus has done. Utai ke udah dikereja oleh Tuhan Jesus. If you want to see a miracle in your life, Enti kita deka meda kereja ajiah nyadi ba pengidup kita. You must humble yourself. Kitai mesti ngemaruhka diri. Because Acts 20:19 says. Laban kereja rasul um, 2:20 nyebut. Acts 20:19. Oh, oh 20:19. Kereja rasul 20:19. We serve the Lord. Kitai nyembah, kitai mela Tuhan. With humility and with tears. Enggau ngemaruh ke diri pia mega enggau ai mata. So brothers and sisters, how I get involved with this healing ministry? Lalu menyadi dalam Tuhan, bekeni ke aku mela Tuhan dalam uh, pelayanan uh, ngelepas ke orang? I was saved in 17 May 2011. Lalu uh, ia diselamatka 17 hari bulan 5 2011. So December I was invited to speak in a Full Gospel Businessman chapter. Lalu uh, bulan 12 ia dikangau ke oleh Full Gospel Businessman FGB uh, bejaku. And uh, when I went there, lalu lebuh yakin ke? I saw all the brothers heard my testimony already. Lalu aku nemu semua bala menyadi dia udah ninga kesaksian aku. Because my testimony one over hour. I can speak one over hour for testimony. Lalu enti besaksi indah lebih hari sejam. So the worship leader give me a song sheet, the first song sheet. Lalu uh, pemimpin puji enggau sembah nya tadi meri iya lagu uh, uh, kertas lagu. So everybody got one song sheet. Lalu semua orang diberi siti siku. So I sang but the last song I didn't sing. Iya uh, belagu tang lagu ti penudi nya enda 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 disebut iya. Because I was closing my eyes. Laban iya mejam ke mata iya. I was asking the Holy Spirit. Iya iya uh, nanya Roh Kudus. To guide me what to share with them. Lalu uh, ngiring aku nama utai patut dikunsi. Because all they heard my testimony. Laban semua sida iya udah ninga kesaksian aku. Then when I open my eyes, lalu udah aku uh, muka mata aku, there was blood, fresh blood on the piece of paper. Half the, my thumb here on the paper. Lalu dia aku meda darah, darah ti cukup um, um, uh, segal nal ba kertas ke diberi ngagai aku nya. But my thumb is no cut, you know. Uh, mesai uh, tunjuk induk tu, eh, mikir ke tunjuk induk nya bisi telih. So I was surprised. Iya cukup uh, tekenyit nal ati. Then I heard God give me a verse. Lalu udah nya iya ninga Tuhan meri iya ayat leka jaku Tuhan. Revelations 12 verse 11. Ba leka jaku Pemandang 12 ayat ayat ke 12 11. 12 11. 12 11. Says we overcome the accuser of our brethren. We overcome the devil. Lalu kita ngalahka uh, kuasa pemetang. By the blood of the lamb. Ngau kuasa uh, darah anak domba. By the word of our testimony. Ngau kuasa kesaksian kita. Ngau jaku not even, kesaksian. Not even fearing for our life unto death. Not even fearing for our life. Lalu indah nak takut ke pengidup derempu indah sampai mati. Because the time I don't know what verse is that. Laban ba maya nya aku enda nemu dini no ngiga genteran nya. So in January 2012. Lalu uh, ba bulan 1 2012. The Lord woke me up at 4 a.m. Lalu Tuhan uh, ngerak iya uh, pukul 4 dini hari. Uh, give me a name, Ho. A man called Ho. Lalu meri iya nama siku ti uh, nama ti benama Ho. This man I met in a coffee shop. Lalu uh, orang tu iya nya aku betemu enggau iya ba kedai kopi. And he told me his son is very sick. Lalu iya madah ngagai aku anak iya sakit bendar. In August 2011. Lalu ba uh, bulan 8 2011. That I met this man. Aku betemu enggau uh, uh, bakih tu. Then I woke up to pray for his son Joshua. Lalu aku dani lalu besampi ke um, anak iya benama Joshua. He got a neuro brain disease. Lalu iya bisi um, penyakit ba untak iya. He, he's shrinking, you know. His hands, legs all shrinking. Lalu kaki jari iya uh, nya baka ke uh, numit deh, numit. So I woke up at 4 a.m. and Lalu, I prayed for him. Lalu iya dani pukul 4 dini hari lalu besampi ke iya. And one, one, I remember 1 p.m. I called Brother Ho. Lalu sekali iya betelefon ngagai Brother Ho. And he told me his son is in ICU in General Hospital. Lalu Brother Ho madah ngagai iya anak iya nya ba ICU ba General Hospital. That was a Tuesday. Lalu nya iya nya hari dua. By the time I never pray for anyone. Tang maya nya iya enda kala besampi ke orang. So I said, okay, I will come and pray for him. Lalu aku iya madah ngagai Brother Ho tadi, au aku aku ka kiap sampi ke orang nya. But somehow I forget. Tang ba enda nyalah-nyalah ti iya tak enda ingat. And on, on totally forgotten at all. No? Iya nang ap, enda ingat sekali. I believe the devil don't want to let me remember this. Nyangka iya mikir ke nyangka sitan ti enda ngasuh iya ingat ke nya. But God has a better plan. Tang Tuhan bisi perambu ti manah agi. Our God is in control. Tuhan kitai bekuasa. Amen. So Thursday, Hari empat nya. I was driving from very far, I stay very far. Somehow I drove to the hospital. Lalu iya diau jauh enda tang enda mukai-mukai iya te deriba terus ngagai hospital nya. I was driving aimlessly, you know. Lalu uh, iya ngemai motor nya tak asai ke nadai tuju. Suddenly I'm in the hospital. Tak tekalam nya iya tak datai ba General Hospital. And then I remember to go and pray for Joshua. Lalu ba maya nya mega iya ingat besampi ke Joshua. So when I went to the ICU, I couldn't get in. Lalu lebuh iya ngagai ICU enggau iya enda ulih tama ke dalam. Because I couldn't call Brother Ho. Laban iya enda ulih telefon ngagai Brother Ho. Then I thought, I, I must just SMS him that I've come to pray, but I couldn't get in. Lalu uh, nyangka dalam runding mina SMS saja uh, ngagai iya tanda ulih iya mega. When I turn my, I want to leave the ICU door open. Lalu lebuh iya ka mansut ke diri dia ICU pintu nya tebuka. So I went in, I saw this Joshua, 12 Lalu years iya old. 12 years old. Iya masuk ke dalam lalu dia iya tepeda ke Joshua 12 tahun umurnya. His face like like you, like devilish like that. Lalu mua iya ayo baka baka antu gamal iya. And then a lot of tube going in his body. Lalu mayuh amat tiup nya masuk ngagai tubuh iya. A lot of machines there. Lalu mayuh amat uh, mesin-mesin ba endur nya. Then I look at the report. Lalu udah nya aku meda report nya. Kidney failing. Lalu uh, sakit pinggang. No, failing, the kidney failing. Ya, pinggang sakit pinggang. Bukan sakit lah, hancur. kidney sudah nak hancur. Okey, rusak. Okey, ah. sakit pinggang rusak, rusak, rusak. Okey. Then hancur. Li- liver also failing. Liver. Lalu indah hati jantung ah. yang mega okey rusak. The lung double pneumonia sama. Lalu paru-paru yang mega rusak. I look at the report. Hmm, sure die lah this fella. Lalu yang sure die one. Lalu lebuh yang meda reportnya, eh pasti mati itu lagi ko ya. But every time I was watching at two two machines uh, numbers, you know, indicators. Lalu tiap kali yang meda uh, mesin uh, ke dengkah bak muanya nomor depegah dia. One is 73, one is 58. Siti nya 73, siti nya 58. Uh, 58. I don't know why. Every time I look, I will look 73, 58. Ya dan mu nama kebuah tiap kali ya lalu merenyang ngagai nomornya. If last time I'm not a Christian, ah, I mesti kena empat ekor already. 7358. Beli what? Beli 4D. If, if I'm not a Christian, pergi beli 4D. 4D already. But Christians, Makanya ente aku keliak sebenarnya jadi orang Kristian mendak nomor misalnya tentu yang beli 4D. But of course now now you are in Christ you cannot gamble lah. Dia tu nau lihat nau lihat babayin makanya. Then I start to pray. Udah nya yang belabuh sampai. Because that was my first time going to hospital to pray for someone. My first time go to hospital. Okay. Nya keterubah iya ngagai hospital besampi ke orang. Then I start to pray. Udah nya iya belabuh besampi. In the name of Jesus. Di dalam nama Tuhan Jesus. Look at the machine. Udah nya merening ngagai mesin nya gia. And I look at him. Udah nya merening ngagai kesakit nya. Jesus. Udah nya madah Jesus. If you can heal him. Enti nuan ulih ngerai ke iya. You heal him. Nuan gerai meh iya. Okay, okay. Udah nya merening mesin nya baru. If you cannot heal him. Enti nuan enda ulih ngerai ke iya. Take him back to heaven. Powerful prayer. Very short, powerful. Iya madah bai iya pulai ngagai nuan ngagai serega. Amen. Amen. Suddenly a woman behind me crying. Lalu dia indu ti dia indu ari belakang iya tenyabak. The woman was crying very loud. Lalu indu ti di belakang nya nyabak ingal ne. Oi, I said, sister, who are you? Why are you crying? Dia merening, eh, menyadi indu, na, sapa nuan? Nama kebuah nuan nyabak? She said, I'm the mother. I thinking, ayo, I ask Jesus take him go to heaven. Alamak. Iya madah, aku indai iya. Iya lea madah, ayo, aku besampi ke ngasuh ngagai serega tadi. Then the nurse asked us to go out of the ICU. Udah She was nya, crying very loud. udah udah nya ino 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 nurse ke dalam nya ngasuh seruai pansut laban iya nyabak indai nya tadi nyabak ingal ne. And then she, she asked me, you must be brother Eddie. Udah nya iya nanya ngagai madah ngagai aku, brother Eddie. Why now only you come? Nama kebuah nuan datai diatu? I said, hey sister, I also come ah. Iya madah, eh menyadi aku mega datai. Because uh, when ICU better go early. Cannot wait for too long ah. Laban ba ICU kitai mesti datai tumu enda entu ulih nganti lama-lama. Then I ask her, Udah nya aku nanya ngagai iya. Why are you crying like that? Nama kebuah nuan nyabak baka nya? She told me the doctor say her son die tonight. Iya madah ngagai aku, dutul madah ngagai iya anak iya nya mati deka mati malam tu. Then I start to cry. I also start to cry. Lalu iya mega belabuh nyabak. Because I, I was thinking I should have come on Tuesday. Why I come on Thursday? Laban deba runding iya, iya sepatut nya datai hari dua, tang diatu iya datai hari empat. Now if he die, his blood in my hands. Ba runding diatu enti iya mati, darah iya ba jari aku. If I come Tuesday, Thursday die, blood not on my hands. Enti enti iya datai hari dua, enti iya datai hari dua tadi, lalu anak nya mati hari empat, darah nya enda ba jari iya ku iya. But but I, I, I really cry for him. Lalu I iya really cry because this is life, you know. I really cry. Really. Laban iya amat amat nyabak laban tu tu iya nya pengidup. And then the husband came back. Brother Ho came. Udah nya uh, uh, laki tadi Brother Ho datai. So the three of us outside crying. Lagi tambah satu orang nangis lagi tiga orang. Lalu dia tu Brother Ho datai lalu dia tu tiga iku orang nyabak di luar din. Sure cry lah, the son going to die tonight, right? Huh? Mesti kita nyabak naya anak mati bah. Then I I asked the sister. Lalu udah nya what is the 73 and the 58? Lalu udah nya iya nanya uh, inok nurse sister ke dia, nama reti leka jaku number nya no? 73 and the 58. 73 enggau 58 nya. Then she told me, oh, the 73 will go up to 90, then they cut off all the machine. Lalu iya madah enti 73 nya terus ngagai 90, nya mutung semua mesin nya. And when they cut the, the 58 is oxygen. Nya bejaku ke pasal oxygen ke dia. Then the oxygen will come down to zero. Lalu enti nya datai turun ngagai kusung. So when it reach 90, lalu lebuh nya terus datai ngagai 90, the nurse will inject his her son with morphine. Lalu nurse nya ka ngejik anak nya tadi enggau morphine. So let him pass away peacefully. Awak kia mati enggau enggau manah. So then I ask, uh, how will it become normal? What number? Dia nanya sister nya, bekeni ke enti utai nya datai normal, biasa, okay, numur berapa engkah dia dah? She said the 73 must come down below 36. Iya madah 73 nya mesti ke baruh agi ari baruh 26. 36. Uh, 36. And the 58 oxygen must be 90. Lalu uh, oksigen nya ari 58 mesti terus ngagai 90. Then it's normal. Oh, lalu Survive. te, lalu te nya deka biasa. So I was thinking, ah, Lalu aku berunding ah, instead of the three of us crying here, myself we go in. Ari ari kami tiga ti nyabak di luar tu, nyamai agi masuk ke dalam ko ya. So I said, come, brothers and sisters, come. When we go in, uh, in the name of Jesus, the 73 will come down below 36. Oxygen will be 90. In Jesus' name, amen. Lalu kia madah, aram menyadi ko ya, aram kita masuk ke dalam. Okey, lalu besampi awak ke angka nomornya tadi normal. That's it. I, I, the two of them follow me. Follow me behind. Lalu uh, okey, uh, uh, Mr. Ho ngau bini yang tadi lalu nitih ke ari belakang. Like hero saya jalan depan. Lalu yang nemu ia berjalan jam 4. Let's say the ICU door is there. Enti uh, chunto IC, uh, pintu ICU nya ba mua nya. When I reach here, Lebuh aku datai ditu, the devil spoke to me. Sitan bejaku ngagai iya. My first time go hospital pray, he spoke to me, kacau me. Tu eh, sampi keterubah iya ba hospital, okay, sitan nya ngachau iya. Ku iya. He said, the boy die now. Ha. Leka jaku ti didinga iya, nembiak nya mati diatu. When you go in, you see the nurse injecting the morphine. Lebuh nuan tama ke dalam, nuan meda nurse nya ngejik iya enggau morphine. And not only that, he give me the vision in front of me, the nurse injecting morphine. Lalu ukai nya aja, kuasa pemetang tu meri iya visi, tepeda ke indu nurse nya ngejik anak nya enggau morphine. But I was not scared. Tang iya enda takut. Because I was involved in the darkness last time. Laban dulu suba iya teleba ngereja ti baka nya. But God will prepare us. Tang dinga, Tuhan nya nyediaka kitai. I was a young Christian, right? Ya, maya nya iya nya amat orang Kristian ti biak. Last time I don't like to read the Bible. Dulu suba iya enggai amat macha Bible. Like Old Testament I don't understand. Sempekat lama iya enda faham. Then this God so cruel. Lalu meda as, utai ke peda iya, Tuhan tu asai ke um, uh, jai nal ya. People complain nothing to eat, send snake to kill them. Orang bukai complain, okay, nadai minta pemakai meri ular. Then send the general to kill 30,000 people. Lalu ngasuh general uh, surat, uh, ketua suradu munuh 30 iku orang. So I always find the shortest book in the Bible to read. Lalu ba maya nya iya selalu ngiga ni uh, bup ti pandak nal dibacha iya ba Bup Kudus. I love Philemon. Iya rindu nal uh, macha bup Philemon. Philemon chapter 3, you got read ah, chapter 3. Who, wait, wait, wait. Who have read Philemon chapter 3? Raise your hand. Okay, sapa udah macha Philemon uh, bab ti ketiga, diri ke jari. Raise your hand. Okay, diri ke jari. Wah, pandai, good lah. Pastor, your church very good. I was in I was in Philippine church ah. I asked Philemon only one lah, where got chapter 3? So I said, oh, how, who Philemon semina siti aja ini bisi bab ketiga aku ya. How many? Half half of them raised their hand. Wah, all, all very good Bible study. Very good. Ya, so, madah ke semua kita pandai dah maca bab kudus ko ya. So I love to read 3 John 2. Lalu ia mega uh, rindu Third maca John, ah. John Third John. John ti, uh, Uh, third tiga, John, tiga second John. John. Dua Sikit-sikit John. lah, Sikit-sikit. Ya sikit-sikit, okey. Then remember when I saw the vision, right? Lalu ingat lebuh aku meda jeneraknya tadi. The nurse injected the morphine. Huh? Lalu nurse uh, ngejiak uh, anak miatnya ngau morfin. A few days ago, I read Jude. Lagi sikit. Hari sebedaunya ia maca bup Jude, mimit agi ke genterannya. Verse 9 says what? Lalu baris ke-9 nama disebut ba bup Jude nya. When Archangel Michael Lalu lebuh um, malaikat ti benama Michael was disputing with the devil over Moses' body. Lalu lebuh iya bebincang pasal um, tubuh uh, Moses. He didn't say any slanderous remark. He didn't say any slanderous remarks. Iya nadai nadai sekali nyebut utai ti jai. The, the word says, he Lalu just leka said, jaku nyebut, the Lord rebuke you. Tuhan ti uh, ngasuh nuan lari. Brothers and sisters, these four words is very powerful. Menyadi dalam Tuhan, genteran tu cukup penuh ngau kuasa. Then when I saw the vision, Lalu lebuh aku meda visi nya tadi, I heard his voice. Aku ninga suara. I said, The Lord rebuke you. Iya nyebut leka jaku nya, Tuhan deka ngasuh nuan lari. Immediately the vision no more. Lalu tekalam nya genera ke dipeda nya tadi lari terus. Immediately the lion's mouth shut already. His mouth, lion's mouth, it's devil's mouth lah. Lalu tekalam nya ya suara tauka mulut kuasa pemetang nya baka rimau tak mm, enda munyi tak, tak terus nutup diri. God always prepare you. Dinga utai tu, Tuhan selalu nyediaka kitai. Even Jesus in Matthew 4 verse 4 to Indah 12. indah Jesus ba Matthew 4 ayat keempat. To to 12 ah. Ngagai 12. Three times Jesus used the word of God to rebuke the devil. Tiga kali Jesus ngena leka jaku Tuhan iya muru kuasa pemetang nya. Correct? Betul? You all know these verses ah, 4 to 12. Lalu kita nemu ayat tu enda ya ari baris keempat ngagai ke-12 Matthew 4 ya. Ah, not not your head. You know? Ya, uh, Wah, semua ada. Bagus, Angguk bagus. pala kita nanti kita udah terbaca kenya. So see, so I I use the word of God. The Lord rebuke you immediately the devil flee. Lalu aku ngena leka jaku Tuhan. Ya nyebut temen satu. Uh, Tuhan ngasuh nuan lari, lalu ia lari. Ah, then when we when I reach the ICU door, Lebuh iya datai ngagai ICU is okay. Can. Sometimes I get too excited lah. Because I'm.